Good evening, Buba. Welcome to the Digest News. Today on our Gambia Got Talent, my guest is Mr. Mohamed Saho, known as Hame Saho of Wuli Band. I'm your Sarata Jabi. Jali Hame, welcome to our program. Assalamu alaikum, baadiŋ laalu, m be moo bee kontoŋ na ali too niŋ ali kontoŋo la. M be ali bisimilaa la koteke Digest News to, bii n na Gambia Got Talent. Niŋ miŋ muruta naa le jaŋ, wo loŋ Jali Mohamed Saho ti, bari jamaa ye a Saho le la. Hame, bisimilaa, i niŋ juubeerilaalu ye ɲoo kontoŋ. Abaraka Sarata Jabi, abaraka jaakoolaa niŋ jaakoŋ saari mo kana niŋ maka. M be lamoyirilaa bee kontoŋ na, m be juubeerilaa bee kontoŋ na, m be Gambiyanoo bee kontoŋ na, a be siiriŋ fannaa wo fannaa la duniyaa kono, ŋa i bee kontoŋ. M be a fo la ali bee ye ko, banna saloo ɲimmaa tambita, Ala maŋ m bee maabee la jaari la, kammo kendemaa bee siimaayaa baa aniŋ jaata kendeyaa kono. Sarata, aniŋ i la tiimoo moolu, ŋa ali bee kontoŋ ali la ɲiŋ dookuu ɲimmaa kamma, ɲiŋ kamma la ko moolu la londoolu meŋ be i bulu ka a fintindi duniyaa ye i kalamuta, i niŋ duniyaa fanaŋ si bo ɲoo kalama, woto ŋa ali niŋ baara wala m be a fo la ala baraka baake. Abaraka baake Jali, m fanaŋ be i tentu la, m be i jayi la. Nene soto lu jaŋ ne, connectionoo maŋ beteyaa, wolu samaa be ke kaŋ Gambia. So, niŋ n naata muru i kaŋ, i naata accept, n na invitationoo accept, m fanaŋ be a fo la i ye ko, i ye abaraka baake Jali. Jali, ŋa a loŋ n se baadiŋolu hakiloo bulandi doroŋ, wo luŋo, ŋa a loŋ stopta daameŋ bari a si ke noo fanaŋ moo doolu bi jee, i maŋ a juubee waraŋ i hakiloo te bula la saayiŋ. N se introductionoo ɲiŋ ke quickly, i ye a fo moolu ye jumaa loŋ Jali Mohamed Saho ti. Sarata, abaraka baake, Jali Hamme, walla Jali Muhammadu, jamaa ye n loŋ Jali Hamme Saho Wuli Band. N wuluuta Kantora Bani le, bari bituŋ n faamaa naata sii Brikama Baa le, Fuladu, wo naata ke n sabata dinkiraa ti. Leaving certificate, fayidoo naata duŋ jaliyaa kono because kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko ŋa a tara n faa le la. N faamaa faŋo ne ye n karandi kooraa la, a maŋ dii moo la, a faŋo ne ye n karandi kooraa la. So, n naata sabati Sukuta meŋ ye a loŋ ko ŋa n na career develop wo le to. Wo moyoo diyaata baake le woto, niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, wo ye a yitandi le ko Jali Hamme, ite jaliyaa niŋ i ye a ke i mu wo le ti, niŋ i maŋ a ke fanaŋ i mu wo le ti. I be i la siloo le kaŋ, i maŋ a suuɲaa, i wuluuta a kono le i ye a suusu. Ko de. Yeah, wo tooɲaa le. Jali. Komi donc ŋa a fo i ye ɲaameŋ, walla. Mandinkoolu ko Ala niŋ keebaa maŋ wuluu, bari a niŋ keebaa meeta. A niŋ keebaa meeta, haa. N faamaa ye dinkewolu soto le tooɲaa la, bari nte le keta moo ti meŋ ye a loŋ a ka dula meŋ nooma baake, ka a fo a ye kooraa kosi, kooraa kosi. Haa. Waatoo meŋ a ka wo ke, maybe tumandoo waatoo n hakiloo be a kaŋ ɲiŋ kamma la ko, you know, a ka bula n nooma le ka a fo n ye kooraa kosi, because waatoo nte footballoo aniŋ schooling, wo le be n na mind kono, wo le mu Brikama Baa jaŋ, most no dindiyaa waatoo, n ka loo goalkeeper le baake. Haa. So, no tembeŋ feŋolu kono moo te meŋ noo, bari n faamaa ka tela bula n nooma ka a fo n ye kooraa kosi. Whilst n faŋ ka a je n kotoŋo a be n ɲaato, bari a maŋ nene a fo n kotoŋo ye kooraa kosi. Haa. N dogomaa ɲoolu fanaŋ be n nooma, nene maŋ a fo i ye kooraa kosi. Nte dammaŋ doroŋ, a ka a fo nte dammaŋ ne ye kooraa kosi. Bii, n tara temboo doo to, ŋa n na career juubee ka a ke ɲaameŋ, n naata a je komi kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko, Mandinkoolu la ɲiŋ kumoo mu tooɲaa le ti. Ala niŋ keebaa maŋ wuluu, bari a niŋ keebaa meeta le. A niŋ keebaa meeta le kay. Ko keebaa siitoo ye meŋ je, dindiŋo lootoo mu ka wo je. Keebaa fanaŋ siitoo ye meŋ je, dindiŋo lootoo mu ka wo je. Wallahi. I ye a loŋ faŋ a be bii le nooma nuŋ. Aduŋ, tooɲaa la, Ala naata a ke komi nte fanaŋ naata ke moo le ti. meŋ ye a loŋ ali naata n kandandi baake a la kumakaŋo kaŋ, n naata hakkiloo soto puru ka koolaa karaŋ. Jali, wo to a ka munta ko ite meeta ɲiŋ kuwo kono le. Saayiŋ muŋ tuma loŋ i jointa, i ye i la baanoo form, i jointa Wuli Band kaŋ, muŋ tuma loŋ wo ti? A baraka baake, n na Wuli Band kafoo ka a join, wo keta 2006 le, early 2006. N si a fo 2005 la ending ne mu a ko ɲiŋ programme wolu dadaata. Bari baanoo faŋo na loo puru ka finti Gambia ye, wo keta 2006 le ti. 2006, okay. Yoo, wo fanaŋ keta ɲaameŋ komi, biriŋ ŋa n na schooling baŋ grade 12, n lafita n na schooling, n lafita a further la nuŋ ka taa other institution to puru ŋa n na study ɲiŋ continue. Duŋ, Ala naata a ke fankoo ɲiŋ ti jee, kaatuŋ ko, n na karammoo wo time m barimmaa le ka a joo, n naata taa GTTI le, n naata n kaniŋ meŋ na kodoo ti wo tembe tembe 2004, wo le keta 18,280 dollars. Wo kodi baa le ti wo waatoo de. Waatoo n ɲanta wo le ke la nuŋ puru engineer technology, because nte lafita ko wo maafaŋo wo area le ke. So, kodoo ɲiŋ maŋ naa soto, n naata a je komi, janniŋ m be tu la siiriŋ wo ɲaama, ŋa muru naŋ ŋa naa suwo kono, n niŋ n faamaa ye kaccaa Bajalawo kono, bayiri ŋa kooraa fanaŋ nuŋ, n si kooraa karaŋ, bayiri karaŋ teŋ kudu. Biriŋ ŋa wo hakkiloo soto, n naata muru naŋ suu, n naata n faamaa balaa, n niŋ n faamaa naata kaccaa, ka n nikindi juloo doolu la, n naata Bojang kotenke muruta Serekunda. N niŋ jali musoo ye dookuwo ke, i ka a fo jali musoo be Jali Ɲaama Jobaate, a be Gambia le nuŋ. Bari Ala naata miŋ joo dooyaa a banta le. Okay. So, i niŋ wo le Jali Ɲaama le ye a start? Haa, n niŋ wo le ye a commencé, n naata kasetoo, a naata kasetoo bondi, n naata taa kasetoo launch fo Guinée Bissau. Okay. Biriŋ n bota jee n naata, n niŋ Jali Ɲaŋ Hale ye dookuwo ke, Musician of the Year 2008. Gambia kono Ɲaŋ Hale, ntelu le ye a trophy ɲiŋ dii Ɲaŋ Hale na, title ɲiŋ ntelu le, Ala taa koolaa, competition ɲiŋ ntelu la baanoo le wo a tinna fo a ye win, kaatu ntelu le ye a baa Jama Hall in Kairaba. Okay. Wo meeta le, that was 2008, 2005. 8, yeah. 2005, komi m be a fo kaŋ ɲaameŋ, n niŋ Jali Ɲaama ye dookuwo ke. Then wo koolaa fanaŋ, wo doolu ke, n niŋ Jali Suso. Ka duŋ 2006 kono. Okay. So 2006, biriŋ n niŋ Ɲaama bota naŋ Guinée Bissau naata, ŋa a je komi janniŋ ŋa tu jali musoolu baake la wo ɲaama, ŋa kooraa noo le, aduŋ n ka kumoo fanaŋ try le. So why not ŋa n faŋ soŋ groupoo dadaa, ŋa kafu ɲoo ma, ŋa a je komi ŋa n na independent soto. So n naata Wakili, ŋa groupoo ɲiŋ dadaa. Okay. So waato 2006, waatoo le Wuli Band formta kodi? Wo le waatoo le a formta. And then our first record was Gambia Kaira Suu, bari wo maŋ naa, wo GRTS ka a play le, VD cassette, bari wo maŋ naa famous baake, but meŋ naata famous ndi baa baake, wo le keta IEC ti, Ali Naa Ŋa Kartolu Fayi. I la wo, ŋa wo remember le, 2006. Bari nte faŋo maŋ a loŋ nuŋ ko ite loŋ wo ti, i ye a loŋ. I ka n moyi le, Jali? Yeah, biko maa bi jee. N ka i moyi, n ka i moyi, n ka i moyi. A tooɲaa la kay. Haa. A tooɲaa la, wo time kuwolu be faliŋ kaŋ 2006. Karte fawoolu fanaŋ na ɲantoolu doolu bi jee kafuta, so IEC naata a je komi ɲantoolu puru ka artistoolu kumandi ka i mobilize puru i ye moolu sensitize how to vote, komi i be kartoolu fayi la ɲaadii le. Condition be laariŋ karte fayoo kunto. So i naata artistoolu kumandi, among the 14 artists i ye wolu kumandi mennu ye kasetoo ɲiŋ dadaa. Bari wo artistoolu fanaŋ bee kono, ntelu la baanoo naata ke number one ti meŋ ye a loŋ ko i ye denkiloo laa, denkiloo meŋ ye a loŋ ko it hit itelu la intention o meŋ ti, ntelu la baanoo naata ke, wo le keta naŋ IEC ti, wo le fanaŋ naata baanoo fanaŋ fintindi, a ye ntelu fanaŋ fintindi. Wo ye ali famous ndi le de, ŋa remember le wo time o, 2006, wo denkiloo ɲiŋ, niŋ i ye a moyi waati wo waati i ka a fo Wuli Band, Wuli Band. N ka wo ye ali too bondi nuŋ baake le. Baa baake, haa de, haa de, haa de. Jali, janniŋ m be taa la ɲaato, i se moolu remind noo wo denkiroo la domandiŋ baŋ, because it's been a while, 2006 wo niŋ saayiŋ, it's like 14 years. Ok. Kooraa be jamfariŋ jee le, bari ŋa kooraa murundi jee, kaatu a be jamfariŋ jee le domandiŋ. Haa, bari fo ŋa a murundi back. Ok. Ka a samba jee. Yeah. Jali, i ka ɲiŋ miŋ ke teŋ, wo mu muŋ ne ti? I ko kooraa be jamfariŋ, anduŋ moolu ɲaa be a la, kooraa be i buloo kono. Haa, komi, i ye a loŋ, komi ɲaameŋ feŋ niŋ duniyaa kono, Ala ye a niŋ feŋ ne kaaɲandi, a niŋ feŋ ne ka taa ɲoo la. Ok. A juloolu kosi la jee, fo i ye kooraa kambeŋ ne, juloo meŋ kosi la, a juloo si diyaa, a si diyaa teŋ, wo le mu kooraa kambeŋ, ka kooraa kaŋ ke kiliŋ ti. Wo ɲiŋ kamma, niŋ a juloo meŋ kosi la, a si tara niŋ siloo kaŋ, a ye diyaa moolu ye. I ka a fo le kooraa kambeŋo. Niŋ i ye a moyi kooraa juloo meŋ tara dulaa kiliŋ doroŋ, a loŋ ko fo i ye kooraa kambeŋ, i ye juloolu samba dulaa kiliŋ. A maŋ ko i ka a saba saba. So a ka muta juloolu, niŋ i be track wo track ke la, there is a way i ka juloolu ɲiŋ kafu ɲoo ma ɲaameŋ. Bari feŋ ne meŋ ye a loŋ ko fo i ye a kambeŋ ne. Jali, it seems i la connection o be taa kaŋ. A be laariŋ wo le ɲaama, juloo doolu fanaŋ bi jee, wolu be maa, because be maafaŋ kiliŋ. Fo doroŋ, a juloo doolu bi jee, be maafaŋ kiliŋ ne, wo juloolu a maŋ jari kooraa faliŋ. Ok. So, a maŋ jari, a jarita le kooraa faliŋ wo dulaa. Ok. Wolu be laariŋ wo le ɲaama. Ok, i se moolu remind noo track o ɲiŋ na le baŋ, please. Jali, i la connection o be ɲaameŋ de. A be looriŋ ne domandiŋ. A ka muta Jali la line o taata le. Jali, ok, muruta naŋ de. That's fine, carry on. Ok. Gambia, eh, Gambia, Gambia, Gambia. Gambia, eh, Gambia, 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 ay isinada. Bele kibar la dinna, karte bayo sita, ali naŋ ŋa karteolu fayi. Karte bayo sita, moo kana moo kuyi la karte la. Karte bayo sita, moo kana moo kuyi la karte la. IEC naata, bele ye kibar le dinna. Karte bayo sita, moo kana moo kuyi la karte la. Karte bayo sita, moo kana moo kuyi la karte la. Karte bayo sita, ali naŋ ŋa karteolu fayi. Ali la ŋa kartoolu fayi, Gambia. Dindiŋ niŋ keebaalu, ali la ŋa kartoolu fayi. Musoo niŋ keelu, ali la ŋa kartoolu fayi. Karte fayoo siita, moo kana moo bii la karte la. Karte fayoo, wo niŋ suturoo le naata. Karte fayoo, wo niŋ suturoo le naata. Gambia, Gambia. Gambia diŋolu wo, Gambia. Jali, ɲiŋ diyaata baake le, n ko a ye ɲiŋ diyaata baake le. Niŋ ko m be bula la ɲiŋ na diyaanoo ma, n te bo la jaŋ. N ko a ye n te bo la jaŋ. Ɲiŋ ne keta denkiloo meŋ ye a loŋ ko a ye moolu kaŋo janfandi baake. Waatoo m be a bondi la fanaŋ, m bee be dooyaariŋ baa baake le. Wallahi. Kayido mu n na start, kumaasi dulaa le ti. Experience maŋ wara baake, but n naata meŋ ke, a naata moolu impress baake le. Yeah, so moolu happyta kuwo la baa baake le. Yeah. Wo tumoo daal, wo ye a tara le kuwolu dati dulaa, n ko wo le ye a tinna n ka a fo i ye ko nte maŋ i suutee nuŋ jee, because a tara fanaŋ ŋa dindiŋyaa be keeriŋ, bari alhamdulillahi, ɲiŋ denkiloo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye ali too bondi baake le. Jali, ite, Gambia la musique-o, i ye a je ɲaadii le? Gambia la musique-o be daameŋ, alhamdulillah, fayidoo, a jaahaloo warata le. Because Gambia la musique-o, m maŋ moolu le soto meŋ ye a loŋ ko, n si a fo noo ko, ɲiŋ mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko, i si n na musique-o janfandi noo, walla i si a fo noo dulaa meŋ ye a loŋ ko, n lafita wo le la, walla a si ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be sustain, komi a be baluu la fo a ye taa fo ɲaato saŋ jamaa. Komi, let's say, a be ke la keetaa kuwo le ti. M maŋ wo moolu soto mennu ye a loŋ ko i si n maakoyi noo, because musique-o, feŋ wo feŋ niŋ i ye a je duniyaa kono, a loŋ ko organisation o, wo le kummaayaata. Wo kummaayaata baake. Because feŋ wo feŋ, a ye organisation o soto meŋ ye a loŋ ko a si buloolu yele noo pour a ye janjaŋ noo, a si buloolu yele noo pour ɲiŋ kamma la a si bambaŋ fanaŋ. Kaatu feŋ doo bi jee a janjanta, a janjanta, moolu ye a moyi, bari a te bambaŋ na. Wo mu tooɲaa ti. Yoo, Gambia la musique-o be wo temboo le to bii. Niŋ i naata Gambia, i ka artiste ndiŋo moyi, i ka artiste baalu moyi, mennu ye a loŋ ko, you know, i si artiste meŋ ye a loŋ ko promising kuwo be i la kuwo to, meŋ ye a loŋ ko, you know, saama, niŋ wolu ye i maakoyi, i si ke noo kuu baa ti duniyaa kono. A te ke la Gambia kono, bari i si ke noo kuu baa ti duniyaa kono. Bari bituŋ m maŋ moolu le soto mennu si n maakoyi noo, ka wo kuwolu kafu ɲoo ma, pour a ye bambaŋ, a ye janjaŋ, a si ke kuu ti meŋ, a si ke keetaa kuwolu ti waati wo waati. Komi an ongoing thing daal, a ye tara wo ɲaama. I doolu bota jee, i doolu be tara la jee. Wo ye a balafaa warandi kiliŋ, fulanjaŋo, Gambia musique-o maŋ audition o soto, komi i ka a fo meŋ ko kisikisiroo. Ɲaadi? Gambia musique-o maŋ wo soto because i ka a je le doroŋ moo ye wuli wuli laa la doroŋ meŋ diyaata a ye a fo. Moolu ka musique-o la. Aduŋ niŋ i be a fo la fo i ye a fo Gambia musique-o, because i te a categorize noo la. Fo i ye a fo le Gambia musique-o. So moo ka wuli wuli laa la, a ye a jiibee meŋ diyaata a ye doroŋ a ye wo fo. Meŋ naata a la maani kono doroŋ ate ye wo fo doroŋ. A ye wo fo, a bulata moolu le la baŋ. Because kuwo doo bi jee, i te moo nene la, bari i si bula noo moo la, a tara moolu maŋ a muta hani. Yoo, meŋ diyaata meŋ ye doroŋ, a si wuli noo la, a ye a ke doroŋ pour moolu ye a ye famous, you know, a ye kuu doo soto. You know, i be a je la wo fanaŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko muŋ ne ka wo saabu, wo le mu audition o ti, komi i ka a fo meŋ kisikisiroolu. Yoo, Gambia musique-o maŋ wo soto. Moo niŋ a diyaata i ye taa studio kono, i ye finti naŋ doroŋ, i niŋ meŋ naata a ye finti doroŋ, i ye a publish. Luwaa te jee meŋ si a tinna ka a fo ko i si ite la musique-o kisikisi janniŋ a finti la foloo. Wo fanaŋ ye Gambia. Ite ye a miira audition o ɲiŋ, wo be soto noo la ɲaadii le, Gambia musique-o kono? Wo be soto la ɲaameŋ, wo le mu n ka meŋ organisation o meŋ fo teŋ, wo le mu n na music union ti aniŋ mansakundaa, n ka a fo meŋ arts and culture. A be kono to ɲiŋ mu portrait le ti, komi moo si a fo doroŋ, komi i si a fo ko ɲiŋ mu statue le ti, i be looriŋ Gambia le, bari nafaa te i la daal. I maŋ nafaa soto, Music Union maŋ nafaa soto, Alassane Kolte nafaa te i la Gambia music la fannaa la. I ye a fo maybe doo si a je ko ɲiŋ, mais ko ɲiŋ de, moolu le criticize kaŋ baŋ, bari hani wo teŋ, nte ka a fo moolu ye ko jaliyaa, walla music, ka a fo musician, walla i ye a fo ko artist o, walla i ye a fo ko, you know, entertainer, wolu mu ntelu too labaŋolu le ti. Ɲaadi? Fayidoo, ntelu mu jaloolu le ti. Ntelu mu jaloolu le ti. Haa, haa, alitolu ye a tara le. Haa, moo maŋ fit noo la, you can be a musician, no matter where you come from. But Dawda Ndim, a maŋ, a si ke noo musician o. Okay. Haa, wo mu tooɲaa ti. Bari saayiŋ, Gambia Arts and Culture ɲiŋ, i ka association o miŋ fo. Saayiŋ wo dii, wolu la rules and regulation o be ɲaadii le in terms of niŋ moo lafita ka ke jaloo ti, or niŋ moo lafita ka join into the music? Well, actually, comme i la dookuwo keɲaa ɲiŋ ne maŋ tara siloo kaŋ, kaatuŋ ko, you know, niŋ a be ke la a ɲaama, itelu la loŋ sinkaŋo ɲanta ke la meŋ ne ti, wo le artist maŋ ɲaŋ na soto la Gambia jaŋ, meŋ maŋ ɲaŋ na register la Arts and Culture. Comme moo wo moo mu artist o ti, i ɲanta register la. Register la fanaŋ, i ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i be tara la luwaa le koto, luwaa meŋ ye a loŋ ko Arts and Culture le koto, luwaa meŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na cassette bondi la, a ye taa radio to walla kuu koteŋolu to, cassette o maŋ report to Arts and Culture first. Puru ɲiŋ kamma la ko i si sii, moolu ye tara jee, moolu le fanaŋ ye tara jee, meŋ ye a ɲanta ke la artist olu ti, moolu ɲanta jee meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ke la kuma lonnaalu ti, moolu ɲanta meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ke la music lonnaalu ti, i ɲanta ke la jaloolu ti. A maŋ ke comme diŋo, i ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko de, i fanaŋ ye understanding soto kuwo ɲiŋ kono. Bari niŋ cassette o tulata jee, wolu le be a lamoyi la, music o is music, music o a maŋ frontière o soto. Bari muŋ ne kummaayaata jee, kumakaŋo niŋ foolifeŋo meŋ be music o koto, a keta tubaabu feŋ ti baŋ, a keta n na Mandinka feŋ ti baŋ, a keta n na Afrika feŋ ti baŋ. Bari kumakaŋo niŋ music o ɲanta ɲoo moyi la ɲaameŋ, aniŋ kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta taa la public kono. Kumakaŋolu moolu be wo loŋ na le, niŋ a tara a dinkiraa to. So artistolu ka register ɲaameŋ Arts and Culture. Niŋ i register, luwaa le fanaŋ ɲanta tara jee, luwaa meŋ ye a yitandi ko ite cassette o bondi noo la Gambia, a ye taa radio to, walla a ye play media to, meŋ ye a loŋ ko a maŋ futa Arts and Culture first. Okay, so a ɲanta futa la wolu le ma foloo i ye a juubee ko de. Haa, i be a je la ko, i si luwaa, i si music o ɲiŋ, i si a loŋ noo. Niŋ feŋ be jee meŋ ɲanta faliŋ na, i si a fo i ye muru, i ye taa dookuu kuŋ ke. Okay. So a ka munta ko, niŋ n ye i la kumoo understand, wo lemu ko, niŋ i ye a tara ko, Arts and Culture ɲiŋ na dookuwo ɲiŋ, niŋ i ye a tara a be taa kaŋ a ɲaama, moo wo moo ye a loŋ ko i mu musician o ti Gambia, i ɲanta register la le foloo. Anduŋ niŋ i ye track o bondi, or i ye album o bondi, itolu fanaŋ ɲanta le, they have to go through that, i ye a juubee, i la wordings olu, i ka kumakaŋo miŋ fo. If there is anything i ɲanta miŋ adjust la, komi i se wo recommend i ye ko de. Yeah, aniŋ komi Arts and Culture na luwaa le soto la music o la karoo la meŋ ye a loŋ ko a ɲanta tara la i bulu. Komi moo mu niŋ jumaalu la fanaŋ, i ye a je komi nte, a soto la pour ka register ka artist o ti. A tara ite la voice faŋo is automatically wrong in singing or in anything. Okay. So i be a je la ko a maŋ tara moo kiliŋ sabotage, but a ka the whole nation, a ka wo le sabotage. Because niŋ i fintita i ka a fo le ko Gambia musician o. Haa, wo de. Because nte, ŋa festival ke dulaa jamaa le. Anduŋ, I know, anduŋ, komi a maŋ ke komi media diyaamoo ti, bari bituŋ, there are certain proofs mennu ye a loŋ ko i be n bulu. Because ŋa kuu jamaa le soto wolu kono. The Music Union, Musical School of Lagos ye n certificate le. Okay. On two occasions, 2015, 2016. Congratulations. So I went for that, n taata jee le ka taa n na music futandi jee. Meŋ ye a loŋ ko m maŋ a ke Angale kaŋ na, m maŋ a ke kaŋ koteŋ na, Mandinka kaŋo ka a ko le la, aniŋ kora music o le. Kora la, okay. On two occasions. Because occasion foloo keta miŋ ne ti World Jazz Day. 2015 i ye n samba wo la first la. N taata ŋa wo play, ɲiŋ doolu ɲaayindi jee, Musical Association of Nigeria, i ka a fo Muson Center. Wolu ye n je wo to, i ye n na details taa. So on the 2016, i ye n kumandi la New Horizon na. N taata wo programme o kono. And with that program, ɲiŋ melu benta jee, they are top BBC musician, CNN musician, meŋ ye a loŋ CNN ye wo recommend le worldwide. Wolu le benta, wolu le be the same, wolu le taata the same stage, ka singing ke the same stage. N ka wo keta good experience le ti. Baa baake faŋo. Yoo, n naata bo jee fanaŋ, 2017, n taata fo India fanaŋ, ka taa World Music Festival jee fanaŋ. Not only Africa, but World Music Festival. In fact, we represent the whole Africa, with me and my people. Ntelu faŋo, ntelu le Africa bee represent, because there's no African musician there. Bari Jali, wo mu achievement baa le ti ko, wo kay wo beteyaata baake le. Gambia jaloo wo ye taa India to represent the whole Africa. I'm telling you, we went there to represent the whole Africa. And then, niŋ feŋ fanaŋ bota jee meŋ ye a loŋ a naata. In the history of Gambia, n maŋ a miira ŋa a je moo bulu foloo. Yeah, in the history of Gambia music, n maŋ a miira ŋa a je moo bulu foloo. So, wo mu achievement baa le ti. Congratulations once again. A baraka baake. So, wo niŋ a ɲoŋolu, wo bee ka muŋ ne yitandi, wo le ɲiŋ ti ko, dookuu dookuu niŋ a keta a ɲaama, a ka jamfa le, anduŋ a ka baraka le fanaŋ. Haa, wallahi. I ye a loŋ, feŋ sotoo ye fula le. I ye feŋ baa soto, a ye baraka, a ye sabati. I ye feŋ baa soto, a maŋ baraka, walla a maŋ sabati. A maŋ sabati. Nafaa te wo la. Famous, i ye famous short period of time. Meŋ ye a loŋ ko waati sanji kiliŋ, sanji fula, walla sanji woorowula doroŋ, that's it. And yet you famous for the rest of your life. Life, haa, i maŋ kiliyaa. I maŋ kiliyaa. So most of the Gambian music o, niŋ i ye a juubee, hani n faŋolu la jeeto walla mennu be n juubee kaŋ, i faŋo ye a loŋ ne ko Gambian music o be taa kaŋ ɲaamiŋ. Mennu ka famous, it's like short period of time. I ko maŋ ne soto. Wo koolaa i buka i moyi koteŋ. So ite ye a miira muŋ ne ka wo saabu, moo ye famous rek one time, shortly rek, moolu buka naa a moyi, moo buka naa a la denkiloo hani kiliŋ faŋo moyi. Ite ye a miira muŋ ne ka wolu doolu saabu? Kiliŋ. Mandinkoolu ko kuu ɲaaloŋo fisa kuu baa kewo. Ok, kuu ɲaaloŋo fisa kuu baa kewo. Yeah, bari i ye a je Mandinka kaŋo de. N ka a je Mandinka kaŋo de, wo seneyaata i ma baake le de. Dookuu wo dookuu niŋ i be a ke la, a keyaa kamma ite mu meŋ ti. Haa. Ok. Kodi ɲininnaa doo be dookuulaalu kono. Wo ka kodoo dammaŋ ne ɲiniŋ. Doo bi jee wo ka fame dammaŋ ne ɲiniŋ. Doo bi jee wo ka a ke le ko ɲiŋ mu nte la yaa le ti, m be a ke la le. M be a ke la le. Ok, walla m be a ke la le ko ɲiŋ kamma la ko a maŋ keneyaa, bari m be a ke la le ko n ɲaa bota feŋ wo feŋ, m maŋ lafi a ye faa. Komi i maarii lafita culture ɲiŋ na le, so much so that i maŋ lafi i ye kuwo ɲiŋ tu jee wo ɲaa. Yes, because m be ɲiŋ fo la i ye, nte la ɲiŋ traveling show ŋa miŋ bee ke, n niŋ meŋ be kuwo ɲiŋ kono, i ka a fo a ye le Tunde Jagite. Ok. Wo bota miŋ? Ate mu Sona Jobarteh, the lady kora player, i ka a fo meŋ musu kora player Gambia, Sona. Sona Jobarteh, mixed race wo ɲiŋ. Haa, Sona Jobarteh, yes, a la born brother le wo ti, a niŋ wo bota the same mother. Ah, ok. So, wo le a ye kora karaŋ Amat Bansane bulu jaŋ. Ok. So Tunde ɲiŋ biriŋ a muruta UK, a be jee for so long. A naata muru naŋ Gambia. A ye a je komi Gambia culture ka taa ɲaameŋ, a maŋ semboo soto. A ko saayiŋ m batu ŋa a juubee baŋ, n na musoo is a filmmaker. Ŋa duŋ artist ndiŋolu kaŋ, ŋa i video, ŋa i taa even a be ke la two tracks le ti each or one tracks. Ŋa i video, ŋa a samba, ŋa a edit, ŋa a murundi naŋ, ŋa a dii arts and culture la. Let them save it in their archive. Ok. Ɲiŋ kamma la ko saama mennu bi naa la, i si a tara jee. I si a tara jee, i si a loŋ ko ɲiŋ tambita le, ɲiŋ kuu fanaŋ keta le. Doolu si ɲaaboo noo kono, i ye a adopt, i ye kuwo ɲiŋ ke noo. So, i naata wo le la Gambia jaŋ. A ye kora karaŋ Amat Bansane bulu, so a la kora karaŋ a fanaŋ, so wo ŋaniyoo murunda naŋ back to Gambia. Gambia. Ka naa Gambianolu joo wo la, because a maŋ lafi kora ɲiŋ ye faa koteŋ. Ah, wo la wo beteyaata, wo very good initiative. A ye project o ɲiŋ toolaa Living Legacy. Legal legacy, okay. Living legacy, living legacy. Oh, living legacy, okay. Yeah, a ye program ɲiŋ toolaa wo le la. So, a naata artist jamaa taa naŋ, Tata Dindiŋolu, Pa Bobo ɲolu, and other artists olu, Sura ɲolu, Binta ɲolu, Sambu Suso, other many, many Suso, and Ansuma, and many artists a ye wolu le taa. Kontiŋ kosilaalu fanaŋ, aniŋ ɲiŋ painting, artist olu meŋ ka painting ke, and then meŋ fanaŋ ka koora dadaa ke, aniŋ bala dadaa, a ye wolu bee video le. A ye wolu bee taa le. Okay. Let them say something about the culture. So, a naata nte fanaŋ taa, ye n fanaŋ record with two songs. Okay, but impressively, they told me that n na denkiloo niŋ n na kooraa kosoo wo le ye i impress baake. They make me the project cover of that project. I ye nte le ke project cover ti project o ɲiŋ na. Ah, okay. Wow, that's good. So they make me the project cover. So i naata cassette o ɲiŋ taa, i ye a samba, i ye a bee edit, i ye a murundi naŋ back, they give it to Arts and Culture. So wo project o ɲiŋ, wo le naata ke nte saabu ɲumaa ti ka ɲiŋ concert olu bee wuli n ɲe, because they see that komi, culturally, nte base ta culture le kaŋ, and secondly, n na kuu kuu niŋ n be a ke la, n ka basically, n ka a ke culture le kaŋ. Culture le kaŋ, haa. So, wo ye ɲaabo, aniŋ n ŋa n na dookuwo handle ɲaamiŋ daal. Because moo ka a je komi niŋ moo fula le be buŋ kono, walla niŋ moo fula le programme o kono, so n be behave la komi moo fula le be jaŋ, n be a ke la komi 1000 of people are watching me. Awo beteyaata le, i ye a loŋ kuwo kundiŋ fanaŋ niŋ i be a ke kaŋ doroŋ, niŋ i la intention o be jee ɲaameŋ doroŋ, moolu ka wo je le. Because niŋ i ye a ke komi ko i ka a ke le just to, komi i ye a fo nuŋ ɲaameŋ, just to make money or just to earn fame, puru moolu ye i loŋ, aniŋ i ye a ke ŋaniyoo ye puru to make people happy. It's completely different, you understand? So, mu feŋ ne ti miŋ ye a yitandi ko daal, moo si a fo i ye doroŋ ko, well done, yeah, and keep it up. Bari with all these artists olu miŋ ye militoo ko jaŋ, i naata ite le taa i ye i tambindi ɲaato, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, it's really amazing. So, n be a fo la i ye ko you just keep it up. Komi rek, viewers olu ka remind ko n niŋ Jali Hamme Saho le be jaŋ, Mohamed Saho of Bulli Band, bii ŋa ate le soto jaŋ na Gambia Got Talent. Saayiŋ Mohamed, n si i bula i ye moolu entertain domandiŋ rek with one of your songs. Gambia, Gambo be daamiŋ, a suulata Gambiyaŋo la. Gambia, banko be daamiŋ, a suulata Gambiyaŋo la. Way Gambia, banko be daamiŋ, a suulata Gambiyaŋo la. Politikoo la waaliyo, moo kana soŋ ɲiŋ na, wo ye alu waalindi. Politikoo la fitinoo, moo kana soŋ ɲiŋ na, wo ye alu kuntundi. Gambia, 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 Gambia. Gambia, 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 Gambia. Ni badam banso, o maŋ kunna banko kaŋ Gambia. Si badam banso, o maŋ kunna banko kaŋ Gambia. Fuloo niŋ Joolaa, Mandinka, Sarawulle, Suruwaa niŋ Mañinkoolu, ali maa loŋ Gambia mee le denta a la. Siyaa muumee, Gambiyankoolu. I maa je niŋ i tambita Gambia la, niŋ i be duŋ na Senegal, i muka i ɲininkaa fo i mu Mandinkoo le ti, i muka i ɲininkaa fo i mu Suruwaa le ti. I ka i ɲininkaa meŋ na, Gambia kayitoo, Gambia. I la bankudiŋ kantoo, karoo, wo le mu i la kantoo ti. Wo to ali ŋa n na ɲantoolu buuɲaa, ŋa n na ɲantoolu woromaa Gambia. Ala ye ɲiŋ bankoo dii Gambia diŋolu la, wo le ɲiŋ bankoo tankandi. Ala ye ɲiŋ bankoo dii Gambia diŋolu la, puru ŋa ɲiŋ bankoo ɲiiɲandi. A maŋ ke Gambia diŋolu dammaa fanaa taa ti wo. Luntaŋo niŋ duuriŋolu be wo mee, Gambia. Gambia, bankoo be daameŋ, a suulata kambeŋo la. Gambia, bankoo be daameŋ, a suulata kambeŋo la. Baraka baake, Jali. Politikoo la fitinoo, moo kana soŋ ɲiŋ na, wo ye alu kuntundi. Baraka baake, denkiloo diyaata. I wish ŋa enough time soto ŋa continue ɲiŋ na. Bari Jali, ɲiŋ mu kutamaa ti de, n nene maŋ ɲiŋ moyi de. Haa, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko m be dookuu kaŋ, a te mee la a finti la. Ok. Because ŋa a je komi a ɲiiɲaata le, moo niŋ loo dulaa loŋ duniyaa kono. Moo ye a loo i fee baŋ, i maŋ a loo i fee baŋ, i si sii loo dulaa ke. Wo mu tooɲaa le ti, wallahi. Because laa dulaa le warata loo dulaa ti. Laa dulaa le warata loo dulaa ti. Sii dulaa le fanaŋ warata loo dulaa ti. Jali, m be wo moyi la de. Bari niŋ i ye a je waati wo waati moolu be duŋ na ɲoo, a loŋ ko loo dulaa kuwo moolu ka tara wo keloo la. Moolu ka ɲoo sabaa loo dulaa la. Loo dulaa la. Denkiloo ɲiŋ kay, a kummaayaata baake le, i ye a fo ɲaameŋ doroŋ. Gambia, sii fataŋ fansoo ŋa wo bula. Nte denkiloo ɲiŋ a dunta n na le, to be quite honest. Denkiloo ɲiŋ diyaata le, because i ye a juubee Gambia, ntolu bee mu kiliŋolu le ti. Anduŋ i ye miŋ fanaŋ fo ko niŋ i be duŋ na naŋ Gambia kono, i ka i ɲininkaa muŋ ne la? I la ID, i la passport, anduŋ a maŋ tara safeeri wo bala, fo i mu Mandinkoo le ti, fo i mu Fuloo le ti, fo i mu Suruwaa le ti. A maŋ tara wo bala, miŋ be wo bala Gambian. So at the end of the day, m bee mu kiliŋo le ti. Ɲiŋ denkiloo is nice. A ye m baloo faŋo le, a ye m baloo faŋo bori le, billahi. Denkiloo ɲiŋ is nice. Mais kato i be kaŋ ne puru ka moolu yaamari, because ŋa democracy ɲolu bondi le, meŋ ye a loŋ ko, ŋa programme meŋ ke nuŋ kooma, ŋa a moyi i be a kalama le. So, a si ke noo niŋ Ala sonta, corona kuwo le ye m batandi doroŋ. Tumbi saayiŋ m be a tara nuŋ, m be meŋ plan kaŋ wo le ɲiŋ ti ko, you know, January maafaŋo la m be wo le plan na. But corona ɲiŋ, a ye affect baa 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 ke le, i be a je la ko dookuwo, ntolu lafita cassette fula launch la ɲoo la, komi ŋa a fo ɲaameŋ. Anduŋ fanaŋ, inshallah, niŋ Ala sonta, fo ŋa fuloo launch. Double album. Juloo meŋ be kuŋ kono a siyaata le. So, i be a je la ko, you know, guys, yaamaroo jamaalu le bi jee, meŋ ye a loŋ n ɲanta a dii la moolu la. N ɲanta moolu fanaŋ tentu la wo kono. Wo kasetoo juloo jamaalu le fanaŋ be m bulu, meŋ ye a loŋ n ɲanta moolu tentu la. N ɲanta moolu yaamari la fanaŋ. N ɲanta hakkilimaayaa dii la moolu la, wo le ye a tinna kasetoo ɲiŋ be ke la julu, ka ke kaseti fula. A be ke la album fula lom fo di? Album fula lom, because ɲiŋ ne be ke la n na album foloo ti. Ŋa recording soolu ke le nak, meŋ ye a loŋ ko moolu ka i lamoyi, lamoyi dulaalu to. N ko n ka i ɲininkaa wo le la, fo i nene launching ke le. Haa, albumoo faŋ, ɲiŋ album fuloo ɲiŋ, wo le be ke la, n nene maŋ launching ke, N ka koorasoolu ke le, n ka koorasoo kiliŋ ne ke, aniŋ n na baanoo la anniversary celebrate, bari wo meeta baabaake le. Ok. N na baanoo ye one year siŋ, n nene ye a celebrate noo, meeta le. Wo maŋ ke bii ti. So, n naata koorasoo meŋ ke, wo le keta ɲiŋ last November meŋ ye a loŋ ko a tambita. N ŋa koorasoo ke wo le to. So, si n ŋa muŋ ne kafu ɲoo ma, aniŋ fanaŋ sekondi n ŋa kumandiroo ke, moolu be i dankuŋ na fo moolu te i dankuŋ na. So, daali n ŋa n faŋ test le koorasoo ɲiŋ kono. N naata a je ko, juubee foloo, haa, ko i la audience be ke la ɲaadii le, next time niŋ i lafita launching ke la, fo moo jamaa le bi naa la, fo i ti naa la. That's a good idea, Jali. Wo beteyaata, nte ye miŋ je daal, alhamdulillah, n ŋa ali tentu baake because wo Haa. N ŋa i la miŋ je de, turnout was very good. Yeah. For a start, yeah. Turnout ɲiŋ was very good. Yeah. Jali, so, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ denkiloo kerekere Gambia ye? Komi n be siiriŋ, n ŋa a je bankoo kaŋ bii. Kuwolu be taa kaŋ ɲaameŋ, waaliyo be siyaariŋ politikoo la fannaa la. Moolu la keeɲaalu fanaŋ be ɲaameŋ, a kawakuyaata. Yoo, doolu bi jee, a maŋ ke komi wolu maŋ ke, wolu mu fitina moolu le ti, walla i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ kayiroo maŋ dii i ye. Bari doolu bi jee, i ka kuu le ke samba, meŋ ye a loŋ ko i faŋo buka a loŋ noo, komi Seetaani si duŋ i kono. A ye i bula kuu la, meŋ ye a loŋ ko at the last minute i si naa regret noo. Politikoo kono baŋ, ɲoo sabaalu kono baŋ, a jarita kuu kundi naŋ meŋ ye a loŋ ko bankoo kaŋ. So wo le ye a tinna n ŋa ɲiŋ denkiloo bondi ka moolu teki teki ka a je komi, ali ŋa bee focus Gambia kaŋ. N ŋa a je komi bii, ali n bee ka kaŋ kiliŋ ne baŋ, ŋa bankoo dookuu. Wo le kummaayaata. Wo lem de. Ŋa n na difference olu put aside. Wolu ti jee, Gambia juubee. Feŋ feŋ be a la si Gambia la, Gambia ye a sayi kooma, n kana soŋ wo la. N ŋa a loŋ ko bankoo be daameŋ bii, a suulata kambeŋo la. A suulata kambeŋo la, yeah. Absolutely. Niŋ Ala ye meŋ ke, wo le ka ke. Bari Ala ka kuu taa hadama faŋo le la. Kuwolu be wo le ɲaama. Wala na ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ka moolu teki teki. Ka a je ko meŋ ye a loŋ ko i hakiloo le bota. I be duŋ na problemoo kono, si a kumoo ɲiŋ, niŋ i ye a moyi doroŋ a si i teki teki, puru i ye muru naŋ, i ye feŋ. I ye a je ko meŋ, haa. Mennu fanaŋ ka politikoo cikaniŋ jusoo la, i si a loŋ ka a fo ko politikoo la waaliyoo aniŋ politikoo la fitinoo, wo maŋ ɲaŋ na tinna i niŋ i siiɲoo ye kuyaa, walla i niŋ i baadiŋo ye kuyaa, walla a si ke ali teema kuu ti meŋ ye a loŋ ko, you know, a be manee la. Wo maŋ ɲiiɲaa daal. Denkiloo ɲiŋ ŋa a bondi wo le kamma ka ɲoo teki teki doroŋ ka ɲoo yaamari. Yaamari. Puru n bee Gambia juubee. Kummaata baake le. Jali, kabiriŋ i la music o start, i ye muŋ koleyaa kuulu le soto? I ye n moyi le? Niŋ i ka n moyi le. Niŋ n ko n be koleyaa kuwolu fo la jaŋ, n te baŋ noo la. Haa. Bari komi the main one. Siyaata baake, bari koleyaa faŋo baŋ, a waramaa faŋ faŋ. Haa, koleyaa waramaa faŋ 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 faŋ. Wo le mu maakoyiroo la fannaa ti. Maakoyiroo, komi ɲiŋ be ko ɲaadii? Komi meŋ be ko ɲiŋ na ko, moo si maakoyi noo financially ɲaa wo ɲaandiŋ. Ka n faŋ dadaa ka a je komi misikoo meŋ be dadaa kaŋ. N ŋa a je kasetoo faŋ futata ɲiŋ bii yaŋ temboo to. N faŋ si a fo wo le ye a saabu. Aduŋ julu bondoo luŋ wo luŋ ne wo ti. I ka juloo bondi le waati wo waati. Waati wo waati le wo ti. Bari saayiŋ niŋ i ye a je a be laa la ɲoo kaŋ, semboo ɲiŋ ne mu. Because ntelu la Gambia jaŋ, wo mu n na problemoo le ti, studio kendoo faŋo ti jaŋ. Recording studio, right? Kendoo faŋo ti jaŋ. I ye a faamu? Mennu bi jaŋ ka a manage le doroŋ. Bari nafaa kendemaa la, fo i ye taa Dakar. So, saayiŋ ite ɲanta i la albumoo miŋ launch la, i ye wo recording ke studio jumaa le? N be a kaŋ ne, ŋa doo ke Taradin niŋ n na guitar solo player la studio to. Ok. Ok, doo bi jee n lafita wo ke la Jali Bala yaa. Jali Bala studio to, ok. So a ka munta ɲiŋ studio fuloolu doroŋ ne be Gambia, fo doolu fanaŋ bi jee le? Doolu fanaŋ bi jee le siyaata le, bari woto fannaalu maŋ kiliŋ. Doolu bi jee le wolu ka ɲiŋ rap group dammaŋ ne record. Niŋ i ka taa ko live baa, n lafita a record la, wolu buka a record noo, i te a record noo la. Muŋ ne i buka a record noo, i faŋolu le buka lafi baŋ fo i la dookuwo ɲiŋ keeɲaa le be wo ɲaama? Live band na equipment o meŋ suulata a la, a siyaa baata le, jooraŋo meŋ suulata a la, a siyaata le. Ok. Because drum set o dammaŋ dammaŋ, a ka mic o meŋ taa, a si taa fo luulu ɲoŋ. Tantaŋolu maŋ naa, guitar sololu maŋ naa, koraalu maŋ naa, so live band recording a maŋ diyaa. A maŋ diyaa, ok, ok. Studio meŋ bi jaŋ, niŋ i taata studio doolu to, i be a je la ko wall is like 3 meter dammaŋ nuŋ. Buŋo mu 3 meter le ti. Komi buŋo ɲiŋ maŋ wara, a la size ɲiŋ dooyaata. 3 meter dammaŋ nuŋ. So, i be a je la ko drum set o dammaŋ niŋ i ye wo fix taa, buŋo kono faa le. So, because i ka a ke muŋ ne kamma, rap group olu meŋ ka wuli teŋ, i ka wolu record. Haa. Wo live band studio meŋ bi jaŋ. Fayda wa no, ko Jali Baya, aniŋ Karadin na guitar solo player, aniŋ Tara, wo be Kotu le. A jumaa, Tara? Senegal le wo ti. Ok. Alliance Franco fanaŋ a bi jee le, but n faamata wala m maŋ a loŋ be condition. Meŋ to? Alliance Franco. Alliance Franco, ok. Ok, but the sad thing is that wala indi ko niŋ recording fanaŋ ke ɲiŋ to jamaa jamaa, i ka naa a je le komi Jali Baa la studio nene maŋ recording ke jee, but dulaa doolu to niŋ recording ke jee, i ka naa a je komi sound quality ɲiŋ, a maŋ ke perfect quality sound quality. The sound quality ɲiŋ, it's not that very good. It's not that very good. Ok. So, muŋ na problem daa foloo ti. Basically, nte la problem mu ɲiŋ ne ti. Aniŋ Gambia diŋolu faŋolu la moo mutaɲaa, komi n dammaŋolu la ɲoo mutaɲaa. Komi atelu ka meŋ ke teŋ. A ye a yitandi ko ɲiŋ na londoo mu ɲiŋ ne ti, m batu ŋa a fintindi duniyaa ye a je. Haa. Koleyaa dulaa fanaŋ bi jee, wala niŋ programme organize, i te moo je la. Ok. Komi moolu la support, ko di? Community support ɲiŋ, community, i ka support miŋ dii ali la, it's not up to expectation. Expectation, i ye a je. So, niŋ moo maŋ close, jamaa bi jee, i buka taa show to. Fo niŋ i ye a je komi, you now rise up. Haa. I keta moo ti meŋ ye a loŋ ko you are now fall over. So everybody comes around you. Ka a ke komi, yes, ntelu le be ɲiŋ kooma, ntelu le ye a maako ɲiŋ to, ntelu le ye a ke teŋ. Whereas when you are starting, wo muŋ na problem moo ti nak. Niŋ i ye moolu kumandi i te naa la, but when they see that you are famous now, i bee ka naa le as a witches, komi i ka naa ke hon. I ka tee la. Kari komi, nte maa la fans club teŋ, a la fans club kari mu, a la fans club, a la fans club, because you are famous now. When you don't need it. Niŋ i maarii be, time o miŋ i be crawl kaŋ, i be ŋunuma kaŋ, i ye a understand, i buka moo je. So niŋ i loota siŋ fula, moo la, i moo fula siŋo la loŋ, i ka naa i je, moolu bee ka taa naŋ ko di. Yeah, a be wo le ɲaama both sides, even the journalists, i be wo le ɲaama, journalist doolu bi jee. Kana wo fo de. I will come to your area, I will come to your area. Doolu bi jee, niŋ ko, puru i ye a je le, you know, they don't even want to know you. Because you have no title, you have no name. Haa, bari i ye a juubee, komi community la karoo la, moolu, itolu is their choice, puru niŋ i lafita ka kata miŋ na, i kata a la. But when it comes to journalism, komi i be media work, it's not your choice. You don't have to choose. Komi puru ka moolu taa ka i invite, waraŋ niŋ moo faŋo naata, a ko i ye ko n lafita puru interview le la. I don't think that should be a big deal because dookuwo lemu puru ka moolu, na audience olu puru ka i kalamutandi loŋ moolu la kuwo la, muŋ ne be keeriŋ, ka wo yitandi i la, aniŋ fanaŋ puru ka moolu fanaŋ ka i feature i la platform to, wo bee is part of the job. So ntolu, we don't have the choice, komi ka pick and choose wo siifaa. A si ke noo fanaŋ, maybe i ye beŋ journalist doo fee, i ye a fo a ye, maybe a maarii la dookuwo keeɲaa baŋ. A si ke noo ti ko di. Because what they meŋ ye a loŋ ko, you know, if you meet with them, if you don't, you have to explain, they don't have time. Ka a je komi, they are just like, you are nobody. They don't know you. I maŋ i loŋ, so they don't waste their time on you. So you see them walking to, komi Jaliba Kuyateh ye a loŋ, Tata Dindi ye a loŋ, wala going to STV because they are famous now. So, komi, meŋ mu famous, i ka taa wolu yaa. So, why people who are just like crawling down? Jali? Jali, i la connection o a be stiffering ne, it seems. N ɲaa be i kaŋ ne bari m buka i la kumoo moyi. So, m maŋ a loŋ fo ite be m moyi kaŋ ne baŋ. Jali? Jali be kumoo miŋ fo kaŋ a importantta baake le, bari a felenti a la connectiono ɲiŋ, a ka munta ko, ok, a be reconnect kaŋ ne. Ŋa a loŋ connectiono le be looriŋ jee, wo le ye a tinna. Ok, saayiŋ m be a moyi kaŋ ne. I be pointo miŋ fo kaŋ, oh, Jali is gone. Ok. Jali, i be pointo miŋ fo kaŋ a importantta le. Komi i ko moolu buka kata, moo doolu, ŋa a fo wo ɲaama, a maŋ ke moo bee. Moo doolu bi jee buka kata moo, haa. Moo doolu buka kata moo la fo niŋ i ye a je komi ko i maarii too bota. Bari komi i be a fo kaŋ ko journalistoo doolu ka i je le ka taa Jaliba yaa wo, Tata Dumbuya wo, ST wolu yaa, komi moo famous. Fo i maŋ ɲininkaari ke a kuwo to, fo wolu le ka i invite puru i ye naa i interview baŋ, fo i faŋolu le ka a juubee? Well, actually, n si a fo noo ko, you know, in some cases, some of the interview, niŋ i ye a lamoyi, i faŋ ka a loŋ ne ko ɲiŋ de, maybe it's like a willing work. Haa, i faŋolu le wulita i taata, ok. Ok. Komi i ka a je komi to a kariya komi i ye moo interview, i taa moo yaa interview in their Haa. Haa, wo tooɲaa le. I taa moo yaa interview at home because it's like a title person. Haa, niŋ i ye interview lamoyi i ka a loŋ ne. Komi rek, for example, ntolu la ɲiŋ a la beginning, ŋa a fo ɲaameŋ rek, moolu bee be a loŋ na, moo wo moo be n juubee, be a loŋ na le ko ntolu le invite, because n ko i ye ko thank you for honoring our invitation. Invitation, yeah. Yeah, yeah. Ka je la ka bo le ɲaama. So, Gambianolu ɲanta wo support siifaa dii la ɲoo la baa baa. Absolutely, absolutely. Despite i la famousness baŋ, despite i maŋ famous baŋ. Because journalistolu si doolu too fo noo, meŋ ye a loŋ ko people like Tunko Sanneh. Ok, moo le ye n niŋ a londi ɲoo la. But biriŋ a ye n niŋ a londi ɲoo la, he never hesitate. Anduŋ, a ka taa any program niŋ i ye a fo a ye, a loŋ ko Tunko is there. That's good. Hani a maŋ ke nte la programoo. Wo le it's well known to everybody. Okay. Okay. A be a la dookuwo le ke kaŋ a ɲaama de. Same thing. Jumaa? Yeah, that's it. Senator. Senator, fo senator lom, haa. N ka a je le on social media. Haa. A fanaŋ artist te Gambia aniŋ meŋ buka programoo soto. He willingly called them. I lafita ɲiŋ soto. A ka dookuwo le sooneyandi ɲoo buloo kono. Haa, wo le dookuwo le diyaandi kaŋ ɲoo bulu, n si a sooneyandi ɲoo ye ɲaameŋ. Ɲoo bulu. I ye a faamu? Yeah. Ɲiŋ Gambia support ɲiŋ kay. Wo bota jee fanaŋ, the other support and we have. Wo le mu na, let's say, na big mans like companies and other things. Haa. Wolu fanaŋ na support sometimes a ka funny le. I ka letter safee le, i ye a samba dulaa to puru i ye i maakoyi sponsor la. You don't even hear from them. They don't even, a ka ke fele komi, i maŋ i la kayitoo, i maŋ hani a je faŋ. They don't even look at it. They just wrap it and yeah, yeah. Just, you know. So, i be a je la wo fanaŋ ka kuwo le ti meŋ ye a loŋ a be n mutandi kaŋ baa, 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 baa. Haa. Support ɲiŋ ne loota. Yeah. Other than that, I don't see any difficulties because luŋ wo luŋ ndiŋ I'm listening to advice from people. Mennu ye a loŋ ko i be n ɲe santo la, ŋa wolu tara ɲaato le. Aniŋ mennu ye a loŋ ko, even my friends, n niŋ mennu ka sii every day, i ka i la advice about my music because niŋ moo maŋ i sabotage wala niŋ moo maŋ i la mistakeo fo i ye, puru i faŋo ye i la mistakeo tariyaa ke, a ka koleyaa. A buka tariyaa. Niŋ moolu ka, niŋ i ye i criticize or i ye recommendationolu dii i la, a ka beteyaa le, a ka i improve le. Yeah. A ka i improve le, wo beteyaata le. That's it. So saayiŋ i ye Other than that, between me, yeah, komi ŋa a fo i ye daameŋ to, achievementolu ŋa mennu soto, wo le mu n na traveling ti, ŋa travelinolu meŋ soto. Wo mu achievement baa le ti, and then secondly fanaŋ ŋa achievementoo meŋ soto, wo le mu ɲiŋ ti ko my rapport with people like big artists, mennu ye a loŋ ko i be n ɲe santo, Jaliba ɲolu, ka taa Tata Dundi ɲolu. I niŋ i ye good rapport le soto. Baake faŋo, baake faŋo. That's good. Jaliba waati wo waati niŋ ŋa kuma n na beŋo to a ka naa jee le. Tata Dinding a la baa stage, biriŋ a naata Sukuta, because a ye back on stage ke dulaa saba dammaŋ ne to. Brikama, Bakau aniŋ Sukuta. Okay. A la back on stage in Sukuta, a ye n tara ke guest artist. Okay, biriŋ a la back on stage bota a la, a ye kasetoo meŋ release. A la kanoo ɲiŋ, a la launching, a ye n tara ke guest artist. Guest artist, okay. So, I'm very much happy about that. And then, apart from wo fanaŋ, niŋ n naata Gambia musician la side la, like, musoolu fanaŋ. I bee, meŋ baa le soto karoo, because niŋ i bee keta kuu ti, niŋ i teema miŋ bi jee, ka londoo ɲiniŋ ɲoo bulu, ka londoo dii ɲoo la, wo le be niŋ i teema. Comme ali ka ideal exchange. Exchange ɲoo la, yeah, because doolu faŋo bi jee, nene suusoo ɲoolu doolu, wolu faŋ n se a fo doolu, moolu la baanoo faŋo kono le faŋo. Ah, okay. N baa ɲaw-ɲaw but i baa la baanoo fanaŋ to. Dookuwo meŋ be n teema is like, it's very lovely. Okay. So, a ka munta ko i niŋ jamaa le good rapport soto. Yeah. Jali? Dookuwo ɲiŋ diyaata n teema baake le. And other people meŋ ye a loŋ ko, a keta ɲarata baa le ti. Wo beteyaata le, wo beteyaata because na dookuwo kono niŋ i niŋ dookuu. Yeah, no, n ka a fo n lafita miŋ fo la, wo le niŋ ali dammaŋolu fanaŋ, ali ye good rapport soto. Ali ka ɲoo support, wo fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲaaboo be wara la baake le. Yeah, so, n ŋa achievement soto jee baake le. Aniŋ n se ko le n na baanoo fanaŋ be daameŋ bii, mashallah. Ŋa a loŋ ne ko de, just it's a matter of time doroŋ puru n na albumo ye finish. Niŋ Ala albumo finish na, I'm very much sure because albumo wo le mu artist o. Yeah, because album is wo le ka ke i la feŋo bee ti, because moolu si moo ɲaw-ɲaw, but when your album is flooding, they know more about you. Yeah. So, n be Ala daani kaŋ wo la, niŋ albumo ɲiŋ fo n se a dookuu noo kayira kono, ŋa a baŋ kayira kono, a ye publish kayira kono. Moolu, inshallah, wo be ke la le. Yeah, but n na baanoo side faŋ technically and the other side, oh, alhamdulillah, because n barindiŋ-maa ɲoolu, moolu le be dookuwo la. Okay. I barindiŋolu fo, i barimmaa diŋolu fo, ite faŋo barindiŋolu? N faŋo barindiŋolu. I la sistasoolu diŋolu. Haa, moolu le be dookuwo la, aniŋ doomaa ɲoolu. N lafita nuŋ ka i ɲininkaa wo faŋo la le, kaatu ŋa a je le komiŋ ko ite ye kooraa start juuna le. So fo i fanaŋ ye moolu soto le dindiŋolu, i be minnu train kaŋ kooraa la. Kaatu m maŋ soo ko i ye diŋ soto miŋ ye a loŋ ko wo be na, fo a ye sii kooraa kosoo la. Haa. M maŋ diŋ soto foloo, bari tumandoo, alhamdulillah. Moolu be m bulu le mennu ye a loŋ ko i tarata kooraa karaŋ kaŋ m bulu. Okay. Well, jamaa bi jee faŋo, wolu taata Bakuyele faŋo la, wolu dunta Italy. Okay. Okay, but saayiŋ teŋ teŋ, fayidoo ŋa moolu meŋ soto. Jamaa bi jee, doolu be drumoo le nikiŋ kaŋ aniŋ beesoolu, guitar beesoolu. So kooraa, fayidoo foloo, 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 m maŋ moo soto foloo, meŋ ye a loŋ ko n se a fo noo ko m be a train kaŋ kooraa la, puru ɲiŋ kamma la ko, you know, a si sign noo foloo. Okay, i maŋ moo soto foloo. Bari niŋ i ye moo soto, comme par exemple, niŋ moo naata a ko i ye ko n lafita le puru i ye n train kooraa la. So, ɲaadii loŋ, i be a train la le baŋ fo a maarii be tara la i la baanoo le to, fo i be a train la? Wo moolu n ka i soto le, bari komi bii a be ɲaamiŋ karandiroo sooneeyaa. N ka karandiŋo soto le, niŋ a le ka naa, niŋ i naata doroŋ, lookuŋ kiliŋ fulanjaŋ i ye bori. Muŋ ne ko kooraa a koleyaata le. I ka a fo le a koleyaata le, aniŋ kuwolu ka tara i kuŋ kono, meŋ ye a loŋ ko, you know, because niŋ i ye keɲoo fanaŋ niŋ i be a nikiŋ na, i dindiŋmaa ka a nikiŋ, wo le fanaŋ kummaa dii la, i taa fo i ke kana yaa, i hakiloo be ɲiŋ kaŋ ko, i hakiloo be ɲiŋ kaŋ ko, n na sunkutu kaari be jaŋ ne, i hakiloo be ɲiŋ kaŋ ko, n ɲanta kodoo ɲiniŋ na, puru n ŋa credit koo sandi, puru n na mobile o, n ɲanta credit koo ke la jee, walla n ɲanta smartphone o muta la le, walla n ɲanta swag ke la le, n ɲanta jiinoo niŋ fenkolu le sandi na, n ŋa swag ke. So, i be miira ko ɲiniŋ la, i be miira kaŋ sunkuroo la, i be miira kaŋ mobile la, i be miira kaŋ swag la, i be miira kaŋ, you know, night club la, i be miira kaŋ, you know, spices la, and other things. A be koleyaa la le. You know, so last. So niŋ i naata foloo, niŋ i ye julu kiliŋ doroŋ, julu fulanjaŋo doroŋ, i ka a je le ka faama naa. I si wara naa la, niŋ i ye kooliŋ kooliŋ, i buka a soto. Walla i buka naa fo fasal. Ok. So i la baanoo moo jelu loŋ, ali moo jelu le be baanoo to? Dindiŋ-maa ka koorandi. N na baanoo kono ka tara fo moo 12, wolu le ka tara participating. Ok, but ŋa substitution soto meŋ ye a loŋ ko, wolu fanaŋ bi jee, komi dindiŋolu mennu be baloolu karaŋ kaŋ, mennu be jiitaa karaŋ kaŋ, mennu be tenteŋo karaŋ kaŋ, mennu be drum setoo karaŋ kaŋ, wolu fanaŋ bi jee le mennu ye a loŋ taata fo moo seyi ɲoŋ. Wolu fanaŋ be m bulu. Bari i ye moo jamaa le soto, so saayiŋ, komi i ye a fo nuŋ koomanto, sponsor kuwo ka ke problemoo ti. Saayiŋ ite ka ɲiŋ kuwolu, i ka a ke noo ɲaadii le pour at least a keta ɲaa wo ɲaa niŋ fo i ye wolu fanaŋ joo, fo de i ka i joo le based on niŋ ali playta dulaa to, komi niŋ moolu ye ali kili, niŋ ali playta le i ka i joo, fo i ka i joo le monthly, whether ali playta baŋ ali maŋ play baŋ i ka i joo le? Because i ye a fo nuŋ ko sponsor kuwo mu problemoo ti. So I doubt it fo wo kuwolu ɲiŋ a be sooneyaa la ɲaadii. Yeah, wo mu tooɲaa le ti, wo kummaayaata baake. Because n na moolu, komi ŋa a fo i ɲaa, n barandiŋolu noonu le be dookuwo la. N faŋo barandiŋolu wolu le bi jee aniŋ doomaaɲolu. So ŋa a ke family kuwo le ti. Family kuwo le, ok. So everything is like transparent. Transparent kuwo le mu. Ok, n ka programoolu laa ɲaameŋ, komi n na Jalikundaa kuwolu ka taa ɲaameŋ. N ka kuwolu samba wo le ɲaama, n ka kuwolu samba wo le ɲaama. Ok. Because i be a je la ko niŋ ali bota programoo la, niŋ ali naata, niŋ ali ye programoo kono, niŋ ali ye kodoo soto. Ali si a fo noo ŋa ɲiŋ naŋamu kaari bondi jee, ŋa a samba, ŋa a landi ɲiŋ kamma la ko niŋ ŋa problem soto baanoo la kuwo to, n si a taa ŋa a dundi wo to. Ko ke ali la saving to ko de. Haa, n ka wo ke n na savings. So ɲiŋ doo meŋ tuta jee, n ka a juubee moo niŋ i ɲanta meŋ soto la, hakkoo meŋ ti, i si a soto. Ok. So monthly salary kuu ti jee. Ok. So kuwolu be laariŋ wo le ɲaama, i be a je la ko, you know, n ka kuwolu samba wo le ɲaama. Ala ye manta be niŋ saayiŋ teema, alhamdulillahi, n na ɲiŋ sanji dantaŋo meŋ be ke dookuwo la. A nene maŋ soto faŋ, niŋ i si a fo ko maybe, baanoo kono kuu le happunta jee, meŋ ye a loŋ kodoo la fannaa la, walla moo maŋ kontaani, you know, baanoo taaɲaa la, no, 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 moo maŋ fo la. Ok. Jali, saayiŋ, ŋa a je ɲaameŋ waatoo maŋ jamfa baake, bari janniŋ i be talaa la, i be muŋ ne fo la i la fansoolu ye? N be a fo la n na fansoolu ye niŋ baara baake. Jaliyaa kono n ka meŋ fo doroŋ, jaatikintaŋyaa ka jali suwo muumuneyaa le. A ka muumuneyaa le. Musoolu fanaŋ be tentu la ŋa jali baake. Because ite le keta moo ti meŋ ye a loŋ ka a mutandi. Wo le ye a tinna n na baanoo la motto, ŋa meŋ ke baanoo la motto ti, wo le mu ɲiŋ ti ko Wuli Band, ali la baanoo, n na baanoo, n bee la baanoo. Moo bee la baanoo. Wo is a very nice motto. So wo ye a yitandi n na ko, komiŋ ko alitolu, you are being inclusive. Ali ye moo bee le include ali la kuwo kono, ko de? Yeah, ntolu la baanoo, ntolu fanaŋ ye a muta. Wo moo bee le, because hani ɲiŋ pandemic meŋ be keriŋ ɲiŋ corona, moolu ka soto le mennu ye a loŋ ko i ka i buloo bo noo, i ka hiiroo ke nte ye, aniŋ n na baandiŋo faŋo doo ko faŋ, aniŋ sokolli fanaŋ, i ka a je fanaŋ, baanoo fanaŋ ka ke moo feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, n ka kata fanaŋ ka neema ɲoo ma baake. Wo beteyaata. Wo maakoyiroolu kono. So, n be tenturoo niŋ jayiroo samba la moolu kaŋ, n si danta ntolu fo, you know, ite Sarata faŋo, n be tentu la ŋa i jayi. A baraka. Because Mandinkoolu ko janniŋ i be bula kono ɲinoo daa, suu kono ɲinoo daa ɲiniŋ. Suu kono ɲinoo daa ɲiniŋ. Ba, yeah. So, ye a yitandi ko ite le mu ntelu ti, aniŋ ite le fanaŋ mu n ti. N be tenturoo niŋ jayiroo samba la Lamin Kante kaŋ, a be Italy ɲiŋ waati. Ŋa a tentu ŋa a jayi baake, a mu n na batu faa baa le ti. Ka Burama Jaata, a mu jaloo bee la Ka Burama le ti. Ŋa a tentu, ŋa a jayi. Musa Suso, m be a tentu la, ŋa a jayi baake. Hani kabi Master Jabi, Mohamed Jabi, Sukuta, principal of Brufut Residential School, ŋa a tentu, ŋa a jayi. Jeneba Maron Terry, Binta Jadama, ŋa a tentu baake, ŋa a jayi. Bay do moolu be m bulu siyaata. Batu faali siyaata ko de. Ŋa a loŋ ne ko no a bee to niŋ ko m be a bee sono jaŋ waatoo. I know, i te a bee fo noo la. M be a fo la i bee niŋ baara baake, i la lobby teke. Niŋ itelu teŋ, tombi binta le achievement doo ke, n doo ke la, tombi maybe tuma doo a si ke noo fo niŋ batu faali kaŋo teŋ, niŋ fans club teŋ, m be ke la basa kaŋ kora kosilaalu le. I know. Batu faali. Ka taa kulli dulaalu to, ka taa kulli dulaalu to, ka taa kulliyolu bayindi bayindi. Haa. Bari fan club olu niŋ batu faali, wala wala fanaŋ organize, tan wala organize. N na Kalabantankoolu maŋ ɲina baake Brikama Ba jaŋ. N ye i tentu jee de ba Kalabantanko Siriŋ Dabo ɲolu ka taa Malam Danfa ɲolu. Kalabantaŋ bee Aliou Mane ɲolu, Fayi Raja ɲolu, ŋa i bee tentu ŋa i jayi. Hamidu Jigo, n kafu ɲoomaa loŋ, n koto teeroo loŋ, ŋa a tentu ŋa a jayi. M be m baamaa ɲolu bee kontoŋ na suwo kono. Brikama Ba bee fanaŋ ŋa i bee kontoŋ, Fuladu bee ŋa i bee kontoŋ baake. Kaatuŋ ko, i ko suu ɲoŋ te suu la. I ko ɲaadi? I ko ɲoŋ te suu la. Ɲoŋ te suu la, haa. Wo mu tooɲaa ti. Wo loŋ, there is no place like home. Jali, kacaa diyaata, kacaa ɲiiɲaata. Ŋa kuma jamaa le karaŋ i bulu jaŋ kaatuŋ Mandinka kaŋo kay, hani wo seneyaata i ma le. M be i tentu la, m be i jayi la, i ye i la waatoo miŋ taa, ka n na invitation o ɲiŋ taa kono ka naa jaŋ, i ye i la experience share with our viewers, aniŋ ntolu faŋolu jaŋ, m be a fo la i ye ko i la baraka baake, m be i tentu la, m be i jayi la, janniŋ m be kumpa la, i ye juubeerilaalu so one track la, i ye moolu track kiliŋ dii moolu la, n si a close niŋ wo la ko di. Jiki moo la dunaa meŋ te jikoo tiɲaa la, Sarta Jaabi, n na jikoo ba. Jali. Ajira jiko, Sarta Jaabi. Meŋ te jikoo tiɲaa la, Sarta Jaabi, n na jikoo ba. Baraka Jali. Amadu Diba Musuma Sarta. I ni wula. Babilali Jabi Juma Sarta. Fula musoo dimmaa, Jalo niŋ Jakite, Sidibe ŋana niŋ Sanga. Wallahi. Idra niŋ Aisatu wulu dawo ko Salim. Wallahi. Jiki moo la dunaa meŋ te jikoo tiɲaa la, Sarta Jaabi, n na jikoo bambandi. Duniyaa jikoo, laakira jikoo. Ala kana jikoo tiɲaa i fee. Jali, ŋa ye Jali, a baraka baake, a baraka baake ɲiŋ surprise. Ŋa a je le ko waatoo banta. Denkiroo be diyaariŋ bari Jali butuwo. I ni burara. A baraka. A baraka, a baraka baake Jali. A baraka baake Jali, a baraka, a baraka, a baraka. A baraka, a baraka. Drapeau ɲiŋ niŋ i ye a laa waati wo waati a ka n jusoo laa le, a baraka baake Jali. I jooraŋo te n bulu, Ala doroŋ ne be i joo la, i fanaŋ mu jiki moo le ti. Bari n maŋ tara n yillaa kaŋ a ma. Honestly, n maŋ tara n yillaa kaŋ. I la ɲiŋ new album miŋ i ye a kumoo fo jaŋ, ŋa a miira at least i be moolu nene la noo la last track la from that, one of the songs i ye miŋ ke album ɲiŋ to. Bari honestly, ŋa a fo ɲaameŋ, n maŋ tara n yillaa kaŋ ɲiŋ na. I ye a ke n ye big surprise ti. A baraka baake, n be i tentu la. But anyway, next program doroŋ, it's okay. Next program, niŋ Ala ye a ke. N ko next program, niŋ Ala ye a ke, niŋ a sotota. Albumo ɲiŋ kono track dantaŋ bi jee, comme Nna Democracy aniŋ Moo Taa Teeti. Ok. Moo Taa ɲaadi? Moo Taa Teeti. Moo Taa Teeti. Wo de, niŋ i ye a moyi i be a fo la i ma duniyaa, Ala ti jee. Maanaam, niŋ i ye a moyi i be a fo la i ma duniyaa kono, Ala ti jee. Moo Taa Teeti. Moo Taa Teeti. A juubee doroŋ, i maŋ soofaa le walla i maŋ kutu tee. I maŋ soofaa, i maŋ kutu tee walla i maŋ kaati. Wo loŋ niŋ i keta wo ɲaama, moo taa buka ke. Wo mu tooɲaa ti, kaatu niŋ i ye soofaa, i ye kutoo tee, hani i niŋ minnu maŋ wuli, moo bee le ka kati i la. Awa, a be wo le ɲaama, wo le ye a tinna jamaa bi jee. Bari kuuɲaa be ɲaato, inshallah, programme naa la, niŋ Ala ye a sotondi waati wo waati. N si moolu nenendi albumo ɲiŋ kono. N be murundi la naŋ ne, inshallah, n be murundi la naŋ ne. Comme ŋa a fo nuŋ ɲaameŋ rek, ntolu la ɲiŋ platform o miŋ ti, wo loŋ ko Gambian artistolu aniŋ moo koteŋolu minnu ye a loŋ ko they are all talented, because moo bee ye talent soto le in a different way. So, platform o ɲiŋ ŋa a kerekere wolu la puru ka wolu la moolu support. Yeah, so niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, a keta ɲaa wo ɲaandiŋ, niŋ ŋa doo naati, this time, next time be doo naati la, anduŋ ka a fo ko ŋa doo naati, it doesn't necessarily mean ko nte, i maarii te muru la naŋ, i se muru naŋ noo le. Platform o ɲiŋ alitolu le taa mu, ali taa muru, ali taa sutu. Ŋa a kerekere wo le kaŋ. Once again, n si i tentu i la time o la, i ye miŋ spend, ka naa i dankuŋ moolu ma, n be juubeerilaalu fanaŋ bee tentu la, n be moo bee jayi la, aniŋ i la fansolu, comme i ye a fo ɲaameŋ, n be moo bee tentu la, n be moolu bee jayi la, aniŋ moo wo moo i ye a loŋ ko i be n juubee kaŋ jaŋ. N be a fo la le ko ŋa ɲiŋ ne jali hammee le soto ali ye bii, fo lookuŋ naa la, inshallah rabbi, niŋ a keta ɲaameŋ, upcoming artist doo fanaŋ bi naa le. Once again, nte lom Sarata Jabi, from the Digest News. Ali a baraka, have a good evening. Fo waati koteŋ. A baraka baake, jali hammee.